ជម្រាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាខ្ញុំចិនដាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ថ្នាក់ភាសាអង់គ្លេសរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងមេរៀននេះយើងនឹងនិយាយពី present habit ទម្លាប់នៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នយើងនឹងរៀននិយាយពីទម្លាប់ធម្មតានិងទម្លាប់ខុសពីធម្មតាអូខេតោះ present habits អូខេ present habits ទម្លាប់នៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ន Alright ដើម្បីនិយាយពីទម្លាប់រឿងដែលយើងធ្វើជាប្រចាំអូខេរឿងដែលយើងឧស្សាហ៍ធ្វើនៅក្នុងពេលបច្ចុប្បន្នគឺយើងប្រើ present simple អូខេ present simple ហើយទាក់ទងនឹងការបង្កើតប្រយោគនៅក្នុង present simple បើអ្នកទាំងអស់គ្នាចង់ដឹងលម្អិតអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចចុច link ខាងក្រោមបានដើម្បីសិក្សាបន្ថែមពីរបៀបបង្កើតប្រយោគនៅក្នុង present simple នៅក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាពីការប្រើប្រាស់ present simple ដើម្បីនិយាយពីទម្លាប់ជាធម្មតា alright current routines ឬក៏ habits អូខេរឿងដែលកើតឡើងជាប្រចាំហ្នឹងណារឿងដែលសារកើតឡើងជាទម្លាប់នៅក្នុងភាសាអង់គ្លេស right នៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃរបស់យើងក្នុងពេលបច្ចុប្បន្ន right ហើយមួយទៀតគឺរបៀបនិយាយពីទម្លាប់ដែលវាខុសពីធម្មតា alright វាខុសពីធម្មតាឥឡូវយើងមើលទម្លាប់ធម្មតាសិនមុននឹងយើងសិក្សាពីទម្លាប់មិនធម្មតា right ទម្លាប់ជាទូទៅណា right I often listen to music. I often listen to music. Okay. I often listen to music. ខ្ញុំឧស្សាហ៍ស្ដាប់តន្ត្រី Alright. ខ្ញុំឧស្សាហ៍ស្ដាប់តន្ត្រី Right. អានេះជាទម្លាប់របស់ខ្ញុំ Right. ខ្ញុំឧស្សាហ៍ស្ដាប់តន្ត្រី often ឧស្សាហ៍ឬក៏រឿយខ្ញុំស្ដាប់តន្ត្រីជារឿយខ្ញុំឧស្សាហ៍ស្ដាប់តន្ត្រី Right. We sometimes play football.We sometimes play football. Play. Okay. លេងពួកយើងពេលខ្លះលេងបាល់ទាត់ Right. We sometimes play football. ពួកយើងពេលខ្លះលេងបាល់ទាត់ Okay. សូមចំណាំថាពាក្យ sometimes ដែលប្រើថាពេលខ្លះគឺយើងត្រូវមាន s អញ្ចឹងណា Right. មានកូនសិស្សឆ្ងល់ពេលខ្លះថៃបានមាន s Right. Sometimes មាន s ហ្នឹងបានន័យថាពេលខ្លះ Right. អានេះជា adverbs of frequency. Right. តទៀត They usually eat at home. Right. They usually eat at home. ពួកគេ Right. ពួកគេជាទូទៅញ៉ាំអាហារនៅផ្ទះ Right. ពួកគេជាទូទៅញ៉ាំអាហារនៅផ្ទះ Okay. They usually eat at home. ដាក់មួយទៀត eat meal ច្បាស់Okay, eat meal ញ៉ាំអាហារ right ពួកគេជាទូទៅញ៉ាំអាហារនៅផ្ទះ She rarely watches TV. She rarely watches TV. នាង rarely កម្រនាងកម្រមើលទូរទស្សន៍ណា right នាងមើលតែកម្រណា right ម្ដងមួយកាលណាយូរម្ដង okay កម្រណា right She rarely watches TV. Right She rarely watches TV. នាងកម្រមើលទូរទស្សន៍ Okay ទី5 He sometimes goes to bed late. He sometimes goes to bed late. Okay គាត់ជាពេលខ្លះ Okay sometimes ពេលខ្លះ goes to bed late ចូលគេងយឺត Okay គាត់ពេលខ្លះចូលគេងយឺត Right អញ្ចឹងម្ដងទៀតខ្ញុំអានឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ប្រយោគពី1ដល់5I often listen to music. I often listen to music. I often listen to music. We sometimes play football. We sometimes play football. They usually eat meals at home. They usually eat meals at home. She rarely watches TV. She rarely watches TV. He sometimes goes to bed late. He sometimes goes to bed late. នេះគឺជាទម្លាប់ទូទៅ Right ទម្លាប់ទូទៅនិយាយពីរឿងជាទម្លាប់ជាទូទៅទម្លាប់ជាទូទៅឥឡូវយើងមកខាងនេះវិញនៅក្នុង present continuous ការប្រើប្រាស់ present continuous អ្នកនរគ្នាប្រហែលជាចាំថាយើងគូប្រើ present continuous នៅពេលណាជាទូទៅយើងប្រើ present continuous ដើម្បីនិយាយពីអ្វីដែលកំពុងតែកើតឡើងហើយអ្វីដែលកំពុងតែកើតឡើងខណៈពេលដែលយើងនិយាយហ្នឹងប៉ុន្តែ
អ្នកទាំងអស់គ្នាមិនទាន់បានដឹងថា present continuous ក៏យើងអាចនិយាយពីទម្លាប់បានដែរអូខេមិនមែនតែរឿងតែកំពុងតែកើតឡើងនេះយើងក៏អាចប្រើ present continuous ដើម្បីនិយាយពីរឿងដែលជាទម្លាប់បានដែរប៉ុន្តែទម្លាប់ខុសពីធម្មតា right យើងប្រើប្រាស់ present continuous ជាមួយនឹងពាក្យ always constantly okay constantly forever continuously ដើម្បីនិយាយពីទម្លាប់ដែល annoying okay annoying habits ទម្លាប់ដែលយើងអត់ចូលចិត្តទម្លាប់ដែលធ្វើយើងមិនពេញចិត្តទម្លាប់ដែលធ្វើយើងខឹងទម្លាប់ដែលធ្វើយើងមួម៉ៅ right ចឹងទម្លាប់ណាដែលវាធ្វើយើងមិនពេញចិត្តយើងអាចប្រើ present continuous បានឥឡូវយើងមើលឧទាហរណ៍ he is always smiling he is always smiling so is okay some though third is smiling okay នេះគឺជាទម្រង់ present continuous he is always smiling okay he is always smiling មិនមែនគាត់គឺកំពុងញញឹមទេគឺគាត់នឹងអញញឹមរហូតអូខេគាត់នឹងញញឹមរហូតគឺតែញឹមញឹមរហូតអូខេញឹមពេកណាញឹមច្រើនពេកវាជ្រុលពេកអូខេ alright yeah so that ពេលខ្លះស្តៀងខ្ញុំដែរ he is always smiling he is always smiling ពេលហ្នឹងញឹមរហូតអូខេគួរទេអញញឹមពេក alright ញឹមពេកជ្រុលរឿងណាពេកណាទម្លាប់នឹងវាពេកអូខេវាពេក right ហើយយើងចំណាំគឺនៅក្នុង present continuous ដែលយើងប្រើដើម្បីនិយាយពី annoying habit ដែលយើងមិនចូលចិត្ត habit ដែលធ្វើយើងមិនសប្បាយចិត្តជាមួយនឹងគឺយើងប្រើពាក្យ always constantly forever ឬក៏ continuously នៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងហើយឧទាហរណ៍នេះអញ្ចឹង he is always smiling គាត់នឹងញញឹមរហូតអូខេញញឹមរហូត alright ញញឹមពេកញញឹមជ្រុល you are forever complaining you are forever complaining so are complaining alright នឹងចូលនៅក្នុង present continuous ហើយយើងឃើញមានពាក្យមួយទៀតគឺ forever okay you are forever complaining complain គឺត្អូញត្អែ so you are forever complaining ហើយអ្នកត្អូញរហូតអូខេ you ឯងនឹងត្អូញរហូតអូខេត្អូញអត់ឈប់សោះអូខេត្អូញអត់ឈប់សោះតែបើម្ដងមកកាលអីមិនអីទេអូខេម្ដងមកកាលអីមិនអីទេតែនេះគឺត្អូញទៅជួបពេលណាក៏ complain ដែរជួបពេលណាក៏ត្អូញជួបពេលណាក៏ក៏ complain alright okay she is constantly talking about her boyfriend she is constantly talking about her boyfriend okay she is constantly talking about her boyfriend is talking present continuous constantly okay គាត់ឬក៏នាងនិយាយតែពីមិត្តប្រុសរបស់នាងនាងនិយាយតែពីមិត្តប្រុសរបស់នាង she's constantly talking about her boyfriend ជួបពេលណាក៏និយាយតែពីអាប៉ែហ្នឹងនេះគួរធុញជួបពេលណាក៏និយាយតែពីអាប៉ែហ្នឹងយ៉ាប់មកអូខេគួរធុញអមនិយាយម្ដងម្កាលនិយាយអត់អីតែបើនិយាយរហូតអូខេនិយាយតែពីប៉ែហ្នឹងអត់មាន topic អីផ្សេងឲ្យតែជួបនិយាយតែពីគាត់ហ្នឹងតោះទី4 my parents are always asking me about where I'm going who I'm going with okay my parents are always asking okay ពុកម្ដាយរបស់ខ្ញុំសួររហូតអូខេខ្ញុំទៅណាខ្ញុំទៅជាមួយពីណាគេសួររហូតអូខេទៅណាក៏សួរដែរ right ទៅណាក៏សួរដែរហើយទៅជាមួយពីណាគេក៏សួរចង់ដឹងរហូតអូខេអញ្ចឹងអ្នកនិយាយនេះគឺគាត់annoy ណាគាត់អត់សូវសប្បាយចិត្ត right សួរពេកអូខេសួរច្រើនពេកអញ្ចឹងអ្នកដែលនិយាយហ្នឹងគឺគាត់អត់សូវសប្បាយចិត្តនឹងការសួរច្រើនពេករបស់ parent របស់គាត់ alright អញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹង next time បើយើងចង់និយាយថាhabit របស់នរណាម្នាក់ annoying
dương mình bình chất năng habit năng vì cả lang chua đó vì cả lang pe habit năng vì vừa dương chưa đấy nhá dương ai pra present continuous man hay để cái nông năng cứ dương pra cho mùi năng dương mình pra tại tầm rung present continuous tế cứ dương pra cho mùi năng adverb từng ngọn này okay be always constantly forever continuously okay bây giờ nó cứ ăn từ này bảo viết mà nên tham vì là hậu okay vì đang bên na job tại đó vừa dương thuần vừa dương mua mãi right he is always smiling hai con nó nhầm là hậu okay nhầm pì right nhầm chua pì rất là nhầm kết tài nhầm right có kết tài nhầm right nhầm là hậu you are forever complaining you are forever complaining nè tôi là hậu tôi ai là hậu right tôi ai là hậu okay ai ta complain mà tha JP là nam mà nè đã có ở bên trận chẳng mà đó chụp quát cứ gì vậy này chứ vậy đâu chứ cho nên là okay đại alright she is constantly talking about her boyfriend niềng gì đã bị mất pro bà niềng giấy đã bị bệnh nè okay niềng giấy đã bị bệnh nè my parents are always asking me about where I'm going, who I'm going with. Okay, parent box nhóm. Su khi ông là hậu, tại na, tại mùi nà kê. Okay, su là hậu, tại na có su đấy. Tại mùi nà kê có su. Alright. Chẳng cứ tùm lộp đá. Annoying. Okay, annoying. Hay present simple này cứ tùm lộp thom mà đá. Okay, tùm lộp thom mà đá. Right. Nhóm này dễ chọn page ấy. Anh ấy sẽ tùm lộp bọc nhóm. Vì ai page là annoying đá. Alright. Okay, thank you so much everybody. Thank you. Hai bài trong làm ít pi rồi bị bạc cát present simple, nhưng rồi bị bạc cát present continuous. Nên ông này ai cho từ mở video rồi bọc trong bán để khả năng link càng khám. Thank you so much. If you like this video, like muối, subscribe bằng tuần bàn subscribe check lúc cần đăngដើម្បីទទួលបាន notification ពីខាង channel របស់ខ្ញុំនៅពេលដែលខ្ញុំ upload video ចូលទៅក្នុង YouTube. So thank you everybody. Goodbye.